Ni'n bell o'r dinasoedd mawr fan hyn, boes bach, yng ngwlad cowbois ceredigion. Mae mwy nag un ceffyl yn y pentre bach ma, a wedyn ni bod y stabl yn llawn heno. Croeso i Tafarn y Bont, Bronant. Lewis, ti yw'r landlord fan hyn? Ie. Pryd dechreuodd popeth fan hyn i ti yn Bronant? Mae'n ganol Covid oedd e. Oedd y ferch yn redeg cyn fi a wedodd hi oedd hi ffri felly fi redeg yn awr. Os gai i dde, mi'n gedi gofid e, so gymefyd sy'n drysto a ni wedi mynd yn gwyd efo ni. Amser galed i ddechrau? Oedd ond mae wedi dod yn gwyd ydi. Iowan, chi'n un o gyd berchnogion y dafarn. Pam mathoch chi ati i brynu'r lle yn y lle cyntaf? Wel, mae hanes diddorol a dweud y gwir. Mae'r lle yma, roedd e'n becws yn y lle cyntaf, a wedyn ar ôl hynny benni, ath e'n Wild West Cafe tua 1976. A wedyn dath rhywun o bant o tro fe i dafarn, ath e'n dda am spel, ond yn dywed ath e'n wal. Dath 10 ohonyn ni at ein gilydd a rhoi digon arian i mewn i brynu fe. Mae rai wedi gwneud rhywbeth yn iawn. Dwi ddim yn siŵr am hynny, ond ni'n gwneud rhywbeth digon da. Elen, Mae, ti ferch i Sarah Lewis. Ti'n joio gweithio fan hyn? Ie, mae fe'n good, odi. Ti'n gweithio, ydyn nhw'n fforsio ti gweithio lot o oriau yma? Maen nhw'n not too bad, to be fair. Maen nhw'n rhoi nosweithio off i fe. O, chwarae teg. Ie. Ti fel nhw yn gweithio yn ystod y dydd, felly mae fe'n bwysig mae'r teulu yma yn neud lot yn y pentre i gadw'r pub i fynd. Odyn, ie. Mae fe'n bwysig i gadw fe i fynd. Wel, da i chi wedi byw yma ers erioed yn y pentre yma? Wel, ie a na. Fan hyn dos i ffarmo 1950 yn tyfe. Ond mynd i'r prifysgol wedyn, a nôl i'r ffarm, a fanna yn y ffarm wedi bod. Alun Williams yn Evans oedd yn perchen y lle yma. Ac oedd un o hynny nhw yn licio i paint. Oi. Iddo fe mynd i Tregaron a ifed. Ac o'n nhw'n troi pen y ceffil am adre. A bydde fe'n saff o ddod gatre. Mae'n anodd iawn i gadw tafarn cefn gwlad ar agor. Mae'n anodd iawn, full stop. A mae'n rhaid i gael pethau, mae'n rhaid i gael bobl sydd yn ffyddlon i dafarn, ynddo fe. A'r ffordd o greu hynny yw wneud pethau gymunedol. Mae'n le cyfarfod, mae'r ysgol da ni'n gwneud defnydd ohono fe. Mae'n arweinydd o parti canu, parti camddwr yn yr ardal. Ni'n defnyddio fe yn aml ac yn cynnal nosweithi. Felly mae fe just yn hub, chymryd, i'r gymuned. Mae'n bendigedig i gael tafarn sy'n dafarn. Ti'n mynd i amgylchu y wlad, a ti'n gweld tafarnau, maen nhw wedi newid, maen nhw'n trio neu bach o bopeth. Ond maen nhw wedi dafarn gymunedol fan hyn sydd yn fendigedig. Tra bod lle fel un da ni, mae'n ei gefnogi i gadw fi i fynd yn y fe. Ti'n gwisgo'r Crys Dats fan hyn, mae lle yma'n dats mad, yfe? Serios ydi. Ie. Pedwar tîm dats yma, mae'n gwyd. Ei, chwarae teg, wel, iechyd da. Iechyd da. Iechyd da. Ie, wel, cyn i'r gystadleuaeth dats ddechrau, os amser am gan fach? Wel, chi'n gwybod beth dwi'n dweud? Fight or flight? Mae'r hen gan ma yn dod mas. Mae'r contractor wedi dod, diolch i Dduw am bel y gor. Mae boes o wlad i gyd yn bel o nawr. Dyma ni, mae'r amser wedi dod i wobrwyo ein Tafarn y Mis, Tafarn y Bont, Bronant!